Дедушка Морозӕн письмо фыссын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мын Дедушка Мороз ӕрбахӕсса туфлинӕ къабулкъах ӕмӕ мӕ рӕсугъд къаба. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я бы хотел у тебя попросить футбольный мяч и футбольную форму. Ndashi ma fandet mi fëssen. Ech fandet ma wille mi fëssen. А я написал письмо. Я хотел бы себе планшет и мячик. хочу лего ниндзяго. Но глаза я рӕсугъддзинад нозбӕлосы мохӕн, Нӕ йын болиа дзӕбӕх тӕфӕн бӕлӕстӕй нӕ охӕн. Нозбӕлос нӕ тӕрсы митӕй, уазалон фӕразы. Нас махи закаскан. Ман къабасӕй ӕсӕнхъӕл ма кӕсын сӕрдмӕ. Парамын Дед Морозы бахаста вело, ашастама къавит телефон. Я хочу телефон. Я хочу футбольная форма и мячик и бутсы. Ман хъӕуид ошиос телефон. Ман хъӕуы скоростной вело самачитын кататься кӕнон. Ман вело самачитын кататься кӕнон. Я хочу велосипед и мяч. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Митын Дада бирӕ цӕра ӕмӕ нын алы аз дӕр лӕвӕрттӕ хӕсса. Мӕн фӕнды, цӕмӕй бирӕ-бирӕ мит уа, ма Митын Дада ма батайа. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Митын Дадайӕн ручкӕ ракӕна, мӕ йемӕ базонгӕ. Мӕн фӕнды Митын Дадайӕн къонфеттӕ балхӕнын, мӕ цӕхӕсса куы ссӕуа. Стихтӕ радзурын, азарын ын. Мӕ пъадӕлкъатӕ ӕрхӕсса. Снегурочкӕн дӕр хъуамӕ кафой. Дед Морозӕн ма Снегурочкӕйӕн. Мӕ стихтӕ дӕр хъуамӕ базоной, мӕ сказкӕтӕ дӕр. Мороз красный. Задавдам загътон спортивный велосипед, хорз, дам, ӕрбахаст мӕн, дам. Диду, ere тагъддӕр кӕсведзени, мӕ ere хъуамӕ ныффыссон. Арвитон Митэ дадамӕ. Ох, елочка, красавица, она всем детям нравится. Зеленая, нарядная, пушистая. Дедушка это, когда нам подарки принес. Он мне это году принесет телефон. Уе изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Махӕн ӕхсызгон у сымахӕн раарфӕ кӕнын ацы зымӕджы иууыл зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмӕ алӕмӕттаг телепроект Мӕ ногазон бӕллиц-ы. Олег, абон ам ӕрмӕст уазджытӕ нӕ рӕмбырд ис. Абон ам ӕрӕмбырд сты хорз адӕм, уӕрӕхзӕрдӕ адӕм. Уыдон фӕнды, цӕмӕй алӕмӕттаджы диссӕгтӕ балӕвар кӕной сывӕллӕттӕн. Диссӕгтӕ та, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрцӕуынц уым, ӕппӕты зӕрдӕйӕ сыл кӕм ӕууӕндынц. Диссӕгты кой кӕд кӕнӕм, уӕд нӕ бон нӕу нӕ назбӕласы тыххӕй дӕр дыууӕ ныхас ма зӕгъӕм. Ацы бӕлас хуымӕтӕджы нӕу, уый у сӕрмагонд ӕмӕ сырӕзтис сывӕллӕтты ныфсытӕй. Тагъд нӕ назбӕлас байдзаг уыдзӕн сывӕллӕтты бӕллицтӕй, кӕй хъӕуы ног пурти, кӕй та ӕндӕр хъазӕн. Уӕдӕ Анна, ды дӕр ма мӕнӕй зӕгъ, цы бӕллиц дын ис? Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕллицтӕ сыххӕст уой. Ӕмӕ алкӕцы бӕллицы фӕстӕ та лӕууы сӕрмагонд сывӕллон, нӕ республикӕйы чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Царды зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ уыдон уӕддӕр уырны хорздзинад, уырны сӕ диссаг. Ӕууӕндынц мах ӕмӕ сымахыл. Абон ам ӕрӕмбырд сты Дзауы скъола-интернат, Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзар, Цхинвалы скъола-интернат ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты сывӕллӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног аз у диссаджы бӕрӕгбон, ӕмӕ ацы бӕрӕгбоны рӕстӕджы ӕрцӕуынц ӕцӕг диссӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ уырны уӕм афтӕ у? Махӕн та нӕ студи ахӕм бынат у, кӕм ис фадат, цӕмӕй кӕй бон у, уыдон се ххуысы къух фӕдарой. Уый тыххӕй нӕ ӕмӕ хӕсджын сты, уымӕн ӕмӕ сӕ бон у. Нӕ хӕс у канд лӕвар саразын нӕ, фӕлӕ ном ссарын, балӕвар кӕнын ӕууӕнк, равдисын, ацы дуне сыл кӕй ауды ӕмӕ кӕй узӕлы, цӕмӕй ацы сывӕллӕттӕй алчидӕр банкъара, мӕ бӕллиц у ахсджиаг, мӕн уынынц, мӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Республикӕйы разамынады фӕрцы ахӕм хъӕуӕг хӕрзаудӕн проект ссис традицион ӕмӕ ӕрвылазон. Ныр цалдӕр аз фӕд-фӕдыл паддзахадон телерадиокомпани Иры студимӕ ӕрбамбырд вӕййынц 300 сывӕллоны бӕрц. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъус нӕу. Кӕрӕдзимӕ дӕр куы бакӕсат, уӕд ӕй бамбардзыстут, ӕцӕгдӕр бирӕ кӕй стут, уый. Сымахӕн, ома сывӕллӕттӕн, фадат вӕййы фенын ӕмӕ байхъусын иуыл рӕсугъддӕр музыкалон номыртӕм дӕр. Анна, куыд хъуыды кӕныс, артисттӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ сывӕллӕттӕ? Ацы фарста сын чысыл фӕстӕдӕр ратдзыстӕм. Цӕй уӕдӕ иумӕ саразӕм ӕцӕг диссаг. Уадз ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ суой иуыл ирддӕр рухсытӕ. Ӕмӕ срухс кӕной бӕллицтӕм фӕндаг. Уадз ӕмӕ алкӕцы уарзондзинады ӕнкъарӕнтимӕ ӕлхӕд лӕвар зӕгъа, ды иунӕг нӕ дӕ. Мах стӕм демӕ. Райдианы уал сывӕллӕттӕ сӕ бӕллицтӕ хъуамӕ ӕрцандзой конвертты мидӕг нӕ назбӕласыл. Уый фӕстӕ сӕ Митын Дада исдзӕнис ӕмӕ сын сӕ бӕллицтӕ ӕххӕст кӕндзӕнис. Анна, мӕнӕн та фарста фӕзынд нӕ сывӕллӕттӕм. Митын Дада сӕ уырны? Бафӕрсӕм сӕ. Сӕхӕдӕг раздӕр загътой. Уырны уӕ сывӕллӕттӕ Митын Дада? Куыд хорз у. Уӕдӕ рацӕут ӕввахсдӕр нӕ назбӕласмӕ, цӕмӕй Митын Дадӕн уа фадат уӕ бӕллицтӕ базонынӕн. Хъуыддаг арӕзт у ӕмӕ ныр та нӕхи чысыл аирхӕфсӕм. Сывӕллӕттӕн мах бацӕттӕ кодтам концерт. Цӕттӕ стут сывӕллӕттӕ концертмӕ? Уӕ уарзон артисттимӕ абон се сфӕлдыстад равдисдзысты бынтон ӕрыгон ӕххӕстгӕнджытӕ дӕр. Олег, куыд дӕм кӕсы, фыццаг нӕ сценӕмӕ артисттӕй чи рахиздзӕнис? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фарста хъӕуы раттын нӕ рӕсугъд сабитӕн. Куыд хъуыды кӕнут, нӕ телепроектӕн фыццаг музыкалон номыры чи азардзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн чысыл зын уыдзӕн, равзарын кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фылдӕр, уый. Олег, кӕд сценӕйыл дӕ, уӕд ма нын дӕхӕдӕг иу зарӕг балӕвар кӕн. Кӕд мын музыкӕ баиу кӕнат, уӕд уын заргӕ дӕр акӕндзынӕн. Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Ты пришло, ты сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете это. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь не била, лишь бы все, это все не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Ныртӕккӕ та сывӕллӕттӕ ацы сценӕмӕ рахиздзысты Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы сывӕллӕттӕ. Уыдон сты гуымсӕгыл цӕгъдджыты къорд. Ӕмдзӕгъд ма сын кӕнут. Ныртӕккӕ та сывӕллӕттӕ зонут, чи рахиздзӕн ацы сценӕмӕ, уый у диссаджы зарӕггӕнӕг. Зарджытӕ дӕр ма йӕхӕдӕг фыссы ӕмӕ алыхуызон телепроектты хайадисӕг дӕр ма у ноджы. Ныртӕккӕ сценӕмӕ рахиздзӕн Лолыты Альберт ӕмӕ уын акӕндзӕн премьерон зарӕг Ӕрмӕстдӕр дӕу. Ӕмдзӕгъд ма йын кӕнут сывӕллӕттӕ. Демӕ мӕ зӕрдӕ уалзӕгау дидин ӕфтауы. Дӕ уарзтӕй мӕ сонт уды батади зымӕджы мит. Нӕ зонын, ӕнкъард мӕн дӕ фӕлмӕн ныхӕстӕ рӕвдауынч. Сӕйуӕдӕ самайӕм иумӕ нӕ амонды хид. Ӕрмӕстдӕр дӕу ӕз уарзын, ӕрмӕстдӕр ӕз дӕумӕ бӕллын, ӕрмӕстдӕр дӕу мӕ зӕрдӕ. Ӕрмӕст дӕу тыххӕй ыссарын. Сӕрттывтой хуры мӕ стъалытӕ ногӕй мӕ сӕрмӕ. Кӕй фембӕлдтӕн демӕ Хуыцауӕн ӕз бузныг зӕгъын. Райдыдтон ногӕй сӕрын, мӕн нӕ фӕнды фӕстӕмӕ. Зон ӕрмӕстдӕр ӕз демӕ уӕларвмӕ тӕхын. Фӕнды мӕ ӕнустӕм сӕмӕй Суза нӕ уарзтӕн йӕ арт, Ӕмӕ дын ыссарды кӕронмӕ кӕнджынӕн фӕлхат. Ӕрмӕстдӕр дӕу ӕз уарзын, ӕрмӕстдӕр ӕз дӕумӕ бӕллын, ӕрмӕстдӕр дӕу мӕ зӕрдӕ. Ӕрмӕст дӕу тыххӕй ыссарын. Ӕрмӕстдӕр дӕу, дӕу, дӕу. Дӕу тыххӕй ыссарын, дӕу тыххӕй ыссарын. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, ныртӕккӕ та нӕ сценӕмӕ рахиздзысты сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ, фӕцӕуынц уӕм дӕргъӕццонтӕ. Ӕддӕмӕ ма сӕм ракӕсут, уӕ мӕсыгмӕ сӕ бакӕнут. Уӕ алазӕн хорзӕй уынат, уӕ фидӕнмӕ фӕрныгдӕр уат, уӕ лӕгуыт саг куыд амара, уӕ усы фырт куыд ныййара. Уӕ хӕрзтӕй хуыздӕр хӕрзтӕ. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ, фӕцыдысты уӕ зӕрдӕмӕ лицейы музыкалон номыртӕ? Ӕмӕ фылдӕр цы музыкалон номыртӕ? Фӕндырыл куы цагътой, кӕннод та гуымсӕгыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр сахуырыдыстут музыкалон инструменттыл цӕгъдын. Раст дӕн? Ӕмӕ ныртӕккӕ та байхъусӕм Зассеты Сосланмӕ, фӕндзӕм курсы студент Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕй. Хӕдзӕртты сӕстытӕ судзынц, калынц иртӕмӕн. Ӕмыр мастер иунӕг рудзынг рухс кӕны мӕнӕн. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви сусӕггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви сусӕггаг маст? Уымӕн дӕ уаты рудзынг рухс райсомы хъӕр. Уымӕн дӕ уаты рудзынг ме нусон ӕфсӕр. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви сусӕггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви сусӕггаг маст? Зӕрдӕ уарзтӕй сузы, сузы, фӕлӕ мысы дӕу. Ӕмӕ дӕлӕуысы рудзынг рухс кӕны мӕнӕн. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви сусӕггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви сусӕггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви сусӕггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл журы, фӕлӕ чи зӕгъджын раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, сусӕггаг маст. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, сценӕйыл куыд ӕуынут фӕзындис дыууӕ рӕсугъд ӕмӕ хъӕбатыр лӕппу. Уӕ нӕмттӕ ма нын зӕгъут. Мӕнӕн мӕ ном хуыйны Арсен. Борсӕг. Мӕ мыггӕгтӕ та кӕмӕй сты? Тедетӕй. Сыхырбатӕй. Радзурут ма нын ӕй, ацы проекты ма хайад искуы истат? Ӕз уойӕ. Мӕ дӕ зӕрдӕ барухс и? Тынг. Дӕуӕн та? Тынг. Зӕгъут ма нын ӕй, Митын Дада уын цы лӕвӕрттӕ ӕрбахаста? Мӕнӕн вело. Мӕнӕн дӕр вело. Мӕ сыл ныртӕккӕ дӕр араскъӕр-баскъӕр кӕнут, раст дӕн? Зымӕджы нӕй, сӕрдыгон. Раст дӕн? Цӕуынц уӕ зӕрдӕмӕ велотӕ. Иттӕг хорз. Ныр ма нын зӕгъут, ӕмдзӕвгӕ нын радзурдзыстут ӕви заргӕ акӕндзыстут? Ай да, елочка, хороша, хороша. Ай да, елочка, в гости к нам пришла. Ай да, елочка, хороша, хороша. Ай да, Хлоп, хлоп, ручками, подружней, подружней, топ, топ, ножками, потанцуем веселей. Ай да, елочка, высока, высока, ай достает до потолка. Ай до потолка. Хлоп ручками, подружней, подружней, топ-топ ножками, потанцуем веселей. Да, елочка, хороша, хороша. Ай да, елочка, не колись, не колись. Хлоп, хлоп ручками, подружней, подружней, топ, топ ножками, потанцуем веселей. Тынг хорз, тынг хорз. Бузныг уын. Цы диссаджы зарӕг нын балӕвар кодтой назбӕласы тыххӕй. Уӕдӕ лӕппутӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ аз уӕм ӕрмӕст куыд уадиссытӕ нӕ фӕдзурдзыстӕм, сымах уыдзыстут куыд артисттӕ дӕр. Разы стут мемӕ? Оя. Иттӕг хорз. Ӕмдзӕгъд ма сын кӕнут сывӕллӕттӕ. Ныр та нын йӕ зарӕг балӕвар кӕндзӕнис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕндзӕм курсы студент Гобозты Роман. Хонӕм дӕр уымӕ. Остыли реки, и земля остыла, И чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, Это в городе тепло и сыро, А за городом зима, зима, зима. И уносят меня, и уносят меня в Звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, Декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятия, и до весны все дремлет тут. Только елки в треугольных платьях, только елки в треугольных платьях мне навстречу все бегут, бегут, бегут. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, и уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Остыли реки и земля остыла, но я мороза не боюсь. Это в городе мне грустно было, это в городе мне грустно было, а за городом смеюсь, смеюсь, смеюсь. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Уӕдӕ ӕркӕсут ма, цы диссаджы рӕсугъд сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацыдысты сценӕмӕ. Урс хӕдоны лӕппу ӕмӕ урс къабайы диссаджы рӕсугъд чызг. Уӕ нӕмттӕ ма нын зӕгъут уӕ хорзӕхӕй. Сослан. Дӕуӕн та? Лерӕ. Ӕмӕ мын ӕй зӕгъут, кӕцы скъолайы ахуыр кӕнут? Первый классы. Ӕмӕ кӕцы скъолайӕ дӕ? Скъоламӕ нӕ уарзы цӕуынмӕ гӕсгӕ. Жала школайы. Ӕмӕ дыл цал азы цӕуы? Семь. Иронау та? Авд. Тынг хорз. Сослан, ды дӕр ма нын ӕй раргом кӕн, кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс ӕмӕ кӕцы къласмӕ цӕуыс? Интернаты второй классы. Мӕ ды уарзыс дӕ скъоламӕ гӕсгӕ? Ой, нӕ йӕ зоныс ӕви ой? Ой, Сослан уарзы йе скъола. Ӕмӕ ӕмбӕлттӕ дын дзы бирӕ ис? Ой. Зӕгъ-ма мын ӕй дӕ хорзӕхӕй, уӕдӕ де мбӕлттӕн ӕмӕ мӕнӕ хамты сывӕллӕттӕй уыдонӕн иууылдӕр иу зарӕг нӕ балӕвар кӕндзӕн? Кӕнут та иу ӕмдзӕвгӕ. Ӕмдзӕвгӕ. Сослан, уӕдӕ нын бакӕс иу ӕмдзӕвгӕ. Ирон ӕмдзӕвгӕ нӕ зоны, фӕлӕ уырыссаг зонын. Засверкай огням елка, нас на праздник позови. Все желания исполни, все мечты осуществи. Дед Мороз, как спецагент, новогодний президент. Новый год чудес хранитель и уюта покровитель. Диссаджы ӕмдзӕвгӕ нын бакастӕ, Сослан. Стыр бузныг. Лера, уӕдӕ ма нын ӕй зӕгъ, скъолайы фӕстӕ цы фӕаразыс? Мӕ уроктӕ ахуыр кӕнын. Ӕмӕ уый фӕстӕ та? Дӕхи куыд ирхӕфсыс? Хъазын. Де мбӕлттимӕ кӕрты ахъазыс? Ой. Тынг хорз. Уӕдӕ ма нын иу ӕмдзӕвгӕ бакӕс. Дедушка Мороз придет, мне подарок принесет. Расскажу ему стишок, получу конфет мешок. Заведем мы хоровод, вместе встретим Новый год. Тынг хорз. Бузныг дын. Луч солнца золотого Тьмы скрыла пелена, И между нами снова Вдруг выросла стена. Ночь пройдет, наступит утро. утро ясное. Верю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора, Ненастная солнце взойдет. Петь птицы перестали, Свет звезд коснулся крыш. В час грусти и печали Ты голос мой услышь. А-а-а. Ночь пройдет, наступит утро ясное. Верю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора, Ненастная солнце взойдет. Солнце взойдет. Солнце взойдет. Мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, Куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, Дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ, Кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, Куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, Дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ, Кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, Куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, Дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ, Кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Дӕ дзыхы дзырд ӕнӕрӕды Ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон. Цы кӕндзынӕн, куыд цӕрдзынӕн Ӕнӕ дӕу, мӕ тог дын уон. Мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, Куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, Дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ, Кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, Куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, Дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ, Кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Как солнце дня ты для меня, Тебя бы лучше не встречать. Ты запоешь, и в сердце дрожь, Мне не унять ее опять. Твоих речей звенит ручей В душе взволнованной моей. Жить без тебя не в силах я, О, осетинка славная. Мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, Куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, Дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ, мӕ дӕ зорынмӕ, Кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Фӕсмон, Куы нал фӕдарӕм мах нӕ зӕрдӕ, Хӕлар уӕхионыл фыдрӕстӕг Куы хӕсса сау мылазон бон, Ӕмӕ рӕсугъд чызджы лӕгъстӕйӕ Куы нал атайа риуы мӕт, Хъаруйӕ цух уӕд уайы цӕстыл, Куыд кӕны бон хӕстӕг мӕлӕт. Нырттывта хур, ныззары дон, Нӕй цъиу змӕлӕг дӕр ӕввӕхстыл, Фынӕй у хъӕу, ӕрмӕст ма хур Йӕ был ысдары мӕ ӕрхъавы. Нырттывта хур, ныззары дон, Нӕй цъиу змӕлӕг дӕр ӕввӕхстыл, Фынӕй у хъӕу, ӕрмӕст ма хур Йӕ был ысдары мӕ ӕрхъавы. Фылдӕртӕ чи базоны царды, Нӕ йын бахӕссы уый йӕ ад, Мӕ мӕгуыры катайаг зӕрдӕ. Фылдӕртӕ чи базоны царды, Цы лӕг нӕ фӕкӕны фӕсмон. Куы нал фӕдарӕм мах нӕ зӕрдӕ, Хӕлар уӕхионыл фыдрӕстӕг Куы хӕсса сау мылазон бон. Нырттывта хур, ныззары дон, Нӕй цъиу змӕлӕг дӕр ӕввӕхстыл, Фынӕй у хъӕу, ӕрмӕст ма хур Йӕ был ысдары мӕ ӕрхъавы. Нырттывта хур, ныззары дон, Нӕй цъиу змӕлӕг дӕр ӕввӕхстыл, Фынӕй у хъӕу, ӕрмӕст ма хур Йӕ был ысдары мӕ ӕрхъавы. Уӕдӕ ӕз Ацӕмӕзимӕ базонгӕ дӕн, ӕмӕ Ацӕмӕз мын афтӕ загъта, ома скъола тынг уарзы, ахуыр дӕр тынг уарзы. Раст дӕн, Ацӕмӕз? Уе. Ӕмӕ уӕлдайдӕр цы предмет уарзыс, цы фӕахуыр кӕныс фылдӕр? Цхинвал. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цхинвал иуылдӕр уарзӕм, кад ын кӕнӕм, фӕлӕ цы предмет уарзыс? Ацӕмӕз алы предмет дӕр уарзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕн ӕрдӕбон афтӕ загъта, ома ӕмдзӕвгӕ дӕм мӕ фӕнды бакӕсын. Радзурдзӕн мын иу ӕмдзӕвгӕ, бакӕсса. Скоро, скоро к нам придет долгожданный Новый год. Пусть работа нелегка, слепим мы снеговика. Каждый раз под Новый год двери открываются, и хотя б одна мечта все-таки сбывается. Диссаджы ӕмдзӕвгӕ нӕм бакастӕ. Ӕмӕ ма мын иу цыдӕр раргом кӕн. Митын Дадайӕ цы ракуырдтай ацы аз? Телефон. Телефон. А, хорз. Иттӕг хорз. Стыр бузныг, Ацӕмӕз. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ артисттӕн. Анна, фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ концерт? Ой, диссаджы номыртӕ нын балӕвар кодтой нӕ артисттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ студи сывӕллӕттӕй йедзаг куы уа, уӕд Митын Дадайӕн зын уыдзӕн сывӕллӕтты бӕллицтӕ базонын фыстӕджытӕй. Афтӕ нӕ, Анна? Разы дӕн демӕ, Олег. Уӕдӕ нӕ сывӕллӕттӕн бузныг зӕгъӕм, ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр нӕ студимӕ ӕрбацӕудзӕн Митын Дада, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕллицтӕ сыххӕст кӕна. Ныр та ӕрбахонӕм нӕ хӕрзаудӕн проектмӕ нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы. Алан Эдуарды фырт, бар нын раттут, цӕмӕй уын раарфӕ кӕнӕм, сывӕллӕттӕ, уазджытӕ ӕмӕ ацы бӕрӕгбонон мадзал чи бацӕттӕ кодта, ӕппӕт уыдоны номӕй. Курӕм уӕ, цӕмӕй суат нӕ ногазон назбӕласы цытджын уазӕг. Иуылдӕр мӕ бон хорз иуазта нӕ рӕзты атахтис ӕмӕ та ныл ног аз ӕрбалӕууы. Алкӕй дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты фӕбуз кӕнӕм, уӕлдайдӕр гыццыл уӕззаудӕр уавӕрты чи ис, ахӕм кӕстӕрты, ахӕм сывӕллӕтты. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, цӕмӕй алкӕл дӕр хорз нӕуӕг ссӕуа, цӕмӕй алы саби дӕр йӕхи амондджын хата, цӕмӕй дугмӕ рӕстӕг хорзырдӕм ива ӕмӕ сын рӕсугъд сомбон бахӕлар кӕна. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ нӕ фарсмӕ шы ирон лӕппу, шы рӕсугъд чызг, мӕнӕ чидӕриддӕр абон ӕрбатымбыл ис ӕмӕ ашы рӕсугъд мадзал. Иумӕ ауазӕм, иумӕ хайад райсӕм ӕмӕ иумӕ нӕ кӕстӕртӕн хъӕлдзӕгдзинад ӕрхӕссӕм нӕуӕг азы. Иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, арфӕгонд мын ут ӕмӕ алкӕуыл дӕр хорз нӕуӕг азтӕ сӕвӕд. Ахӕм сӕттӕ бакодтат уӕхимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ам ничи нӕ дызӕрдыг кӕны, хорз нӕуӕг азыл кӕй сӕмбӕлдыстӕм, уыцы хъуыддаг. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ ӕмӕ уын стыр бузныг. Ныр та табуафси хонӕ нӕ назбӕласмӕ. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Догузов Владик. Я учусь в школе-интернате в шестом классе. Мне бы хотелось получить в подарок школьный костюм. Рост 158, синего цвета и туфли, размер 39. Спасибо тебе большое. Мӕ рӕсугъд Митын Дадайы ныв дӕр ныккодта Владик. Йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Нӕмӕнгӕй szövetségem фӕхӕццӕ кӕнджынис. Дорогой Дедушка Мороз, кӕмӕ фыссы Так. Дорогой Дед Мороз, пишет тебе Алана Келихсаева, ученица 4 коррекционного блока школы-интернат города Цхинвал. Весь год я старалась хорошо учиться. В этот Новый год я очень хочу исполнить одну заветную мечту. Большую белую плюшевую мишку. С наступающим Новым годом! Йӕхиуыл дӕр хорз нӕуӕгазтӕ сӕвӕд. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Подари мне, пожалуйста, красивое платье и туфли на каблуках, 29 размер. Ученица второго класса Дзауской школы-интернат Газаева Афина. Йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Второй классы уже на каблуках кӕсутӕ. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Икоев Радислав. Мне 10 лет. Очень хотелось бы получить на Новый год телефон. Спасибо тебе, Дедушка Мороз. Радиславӕн йӕ телефон фӕхӕццӕ кӕндзысты нӕмӕнгӕй дӕр. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я бы хотела себе на Новый год куртку, платье и сапоги. Меня зовут Дудаева Алана Владиславовна, Ленингорский детский дом. Здравствуйте, меня зовут Табуев Дмитрий. Мне 15 лет. Хочу, чтобы закончилась война. Хочу, чтобы был мир во всем мире. Хочу, чтобы дети не страдали. Если можно, помогите отправить гуманитарную помощь сослуживцам моего папы батальона «Шторм Осетия», полк Исаплиева, от моего имени. С наступающим Новым годом! Мир ӕмӕ восклицательный знак. 15-аздзыд лӕппу Табуты Дмитри сӕлхъуыды кӕны нӕуӕг азы. Ӕмӕнгӕй дӕр Димайӕн йӕ бӕллиц ӕххӕстгонд ӕрцӕудженис. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Каджаев Константин. Мне 13 лет. Я хочу на Новый год получить спортивный костюм на рост 182 сантиметра. Спасибо тебе, с наступающим Новым годом. Цхинвальская школа-интернат. Уӕ бонтӕ хорз, Митын Дада, арфӕ уын кӕнӕм, Ног азы хорзӕх уӕ уӕд. Хорз нӕуӕг азтӕ уыл цӕуӕд алы хатт дӕр. Мӕ ном хуыйны Виктория, цӕуы мыл 16 азы. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр та Артур, цӕуы йыл 12 азы. Махӕн нӕ фӕнд у, цӕмӕй ӕнӕхъӕн дунейы хӕст макуал уа, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цӕрой. Кӕд уын гӕнӕн кӕны, уӕд нӕ нӕуӕг азмӕ хъӕуы Гарри Поттеры чингуыты коллекци. Ме фсымӕрӕн та йӕ бӕллиц у квадрокоптер. Кӕд уын ма фӕзын кӕна, уӕд. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Дорогой Дедушка Мороз, с Новым годом! Меня зовут Леша Макаров. Мне 10 лет. Я бы хотел у тебя попросить игровой руль с педалями и коробкой передач. Я буду очень рад. Дорогой Дед Мороз, меня зовут Гасан Бибилов. Учусь хорошо. Я хочу получить в подарок бассейн. Первый класс школы-интернат города Цхинвал. Спасибо. Хорз нӕуӕг азтӕ йыл сӕвӕд. Иууылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, иу хатт дӕр ма алкӕуыл дӕр ноджыдӕр хорз нӕуӕг азтӕ сӕвӕд. Фӕстӕмӕ куы аздӕхӕм нӕ сабийы бонтӕм, уӕд ӕй алчидӕр ӕрхъуыды кӕнджени, куыд ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ног азы ӕрбалӕудмӕ. Ӕмӕ-иу нӕ бинонтӕ, нӕ хистӕртӕ, ныййарджытӕ назбӕлас-иу райдыдтой рӕсугъд кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн алчидӕр-иу нӕ хайад иста хӕфсы рӕсугъддзинады. Гыццылӕй алкӕй дӕр уырнын байдайы Митын Дада. Бирӕты стырӕй дӕр уырнын байдайы. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй афтӕ архайӕм, афтӕ аразӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты иуылдӕр уырна ӕмӕ Митын Дадайӕн бузныгы ныхӕстӕ ӕрвитой. Иу хатт дӕр ма уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, уӕ дыууӕйӕн та уӕлдай бузныг, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ацы бӕллицты назбӕлас стыр циндзинад ӕрхӕссы, лӕвар кӕмӕн бакӕнынц ӕмӕ лӕвар чи кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг уын, Алан Эдуарды фырт, сывӕллӕттӕн сӕ бӕллицтӕ кӕй сӕххӕст уыдысты уӕ фӕрцы, уый тыххӕй. Ныллӕууыд иуыл диссагдӕр бӕрӕгбон, Ног аз. Уый кӕны мандаринтӕ ӕмӕ назы судзинты тӕф. Ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц диссӕгтӕм. Фӕлӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, диссагмӕ иннӕтӕй тынгдӕр чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, скъола-интернаттӕ ӕмӕ сидзӕртӕ. Уыдонӕн ногазон назбын лӕвар хуымӕтӕджы хъазӕн нӕу. Уый у нысан, ды иунӕг нӕ дӕ, мах стӕм демӕ. Ныр та нӕ назбӕласмӕ фӕуазӕг уыдзӕнис хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Уӕ бонтӕ хорз иуылдӕр. Ног азы сӕ мӕ кӕмӕн сыхъуыдытӕ йӕ зӕрдӕ уыдонӕй къухы дзӕбӕхӕй бафтыд. Уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕ сабитӕн, мӕнӕ фыстӕгтӕ ныффыстой Митын Дадамӕ. Мӕ сын мах баххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй сын фӕхӕццӕ уой Митын Дадамӕ хосы фыстӕгтӕ, мӕ сын сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕна. Стыр бузныг. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Багаева Милана. Мне скоро будет 4 годика. Я хочу, чтобы Дедушка Мороз мне подарил планшет. Семья Багаева Ибрагима, погибшего на СВО. Ӕнӕмӕнгдӕр ын фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм уыцы фыстӕг. Митын Дадомӕ мӕнӕ фӕнд сыххӕст кӕндзыстӕм. Дорогой Дедушка Мороз, прошу вас принести мне на Новый год смартфон Xiaomi Redmi Note 14. Заранее спасибо. Гассев Дмитрий Багратович. Семья погибшего тоже на СВО. Ӕнӕмӕнгдӕр сыххӕст кӕндзыстӕм. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Юза Бестаева. Я очень верю в чудеса. Мне бы очень хотелось получить планшет в подарок. Семья Бестаевых. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Схавребов Алан Батразович. Мне 17 лет. Я живу со своей семьей. На Новый год я хочу, чтобы мне подарили телефон. Спасибо большое. Семья Саврева Батраза. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Кобесов Дмитрий, мне 14 лет. Я учусь в школе-интернат в 8 коррекционном классе. Я давно мечтаю о велосипеде. И мне бы хотелось, чтобы мое желание исполнилось в новом году. Дедушка Мороз, в Новый год я желаю тебе крепкого здоровья и хорошего настроения. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Тигиева Алана Алановна. Мне 12 лет. Я живу в городе Цхинвал. Я очень хочу на Новый год умную станцию Алиса, если можно, белый. Семья погибшего на СВО тоже. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Калкусова Анастасия. Мне 16 лет. В этом году я вела себя хорошо. Я очень хочу получить в подарок телефон, чтобы смотреть и слушать любимые песни и танцы. Спасибо заранее. 7-й коррекционный класс. Цимвальская школа-интернат. С наступающим всех Новым годом. Всех благ. Кӕмӕн се зӕрдӕ сфӕндтӕ дуне къухы бахӕфтӕд. Стыр бузныг уын. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Уӕ бонтӕ хорз иуылдӕр, бар мын раттут, цӕмӕй парламенты депутатты номӕй дӕр ӕмӕ мӕхи номӕй дӕр раарфӕ кӕнон не мбӕстӕгтӕн ӕрбалӕугӕ нӕуӕг 2026 азы боны цытӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй алы ирон хӕдзармӕ дӕр, алы ирон бинонтӕн фыццагдӕр ӕрхӕсса ног аз ӕнӕниздзинад, амондджындзинад ӕмӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ. Мӕнӕн иумиагӕй та сабырдзинад балӕвар кӕнӕд, кӕрӕдзи ӕмбаргӕдзинад. Алкӕмӕн дӕр нӕ хъуыдытӕ Шы лӕппутимӕ сты, нӕ ӕфсымӕртимӕ, уыдон Ног азы дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй ӕмӕ нӕ фыдбылызӕй сӕ бинонтыл, сӕ хӕдзӕрттыл шы сӕмбӕлой, хӕй амонд нын раттӕт иумиагӕй Стыр Хуыцау. Бузныг. Ныр та хонӕм нӕ назбӕласмӕ. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Бека, мне 15 лет. Весь год я хорошо себя веду, прилежно занимаюсь и слушаюсь старших. В этот Новый год я хочу получить в подарок горный велосипед. Дорогой Дедушка Мороз, я поздравляю тебя и твою внучку Снегурочку с Новым годом. Я надеюсь, что у вас найдется время исполнить мое заветное желание. Обязательно доведем просьбу Бега до Дедушки Мороза. Время он находит для всех. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я Бибилов Георгий, ученик третьего класса Цхинвальской школы-интернат. Я поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Я мечтаю получить от тебя новогодний подарок. Телефон. Дорогой Дедушка Мороз, я занимаюсь боксом. Хочу стать боксером и побеждать на соревнованиях. Подари мне, пожалуйста, боксерскую грушу и шлем. Дзауская школа-интернат, Гатикоев Арсен Александрович. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Цхавребов Азамат Батразович. Мне 15 лет. Я живу со своей семьей, бабушкой и дедушкой. На Новый год я хочу, чтобы мне подарили скоростной велосипед. Семья Цхавребова Батраза, погибшего на СВО. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Габараев Сослан, мне почти уже 2 года. Я живу в городе Цхинвал на улице Мамсурова, 7. Весь год я был хорошим, веселым мальчиком. Я знаю, что ты можешь исполнить любое желание. Я бы хотел на Новый год трехколесный велосипед. Обещаю тебе вести себя хорошо. Дорогой Дедушка Мороз, с наступающим Новым годом! Я желаю тебе крепкого здоровья. Семья Габараева Суслана, погибшего на СВО. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я Касрадзе Марианна, ученица 6 класса. Хотела бы получить в подарок на Новый год телефон. С уважением к вам и счастливого Нового года. Цхинвальская школа-интернат. Дорогой Дедушка Мороз, пишу тебе от имени моего брата Икоева Алана Сарматовича. Ему 9 месяцев, и мне кажется, он порадуется игрушечной машинке. Город Цхинвал, улица Мамсурова, корпус 12. Семья Икоева Сармата, погибшего на СВО. Ӕнӕмӕнгӕйдӕр нӕ кӕстӕрты фӕндтӕ фӕхӕццӕ кӕнджыстӕм Митын Дадамӕ ӕмӕ Митын чызгмӕ, цӕмӕй сын сӕ сыххӕст кӕной. Ноджыдӕр алкӕйдӕр ӕрбалӕугӕ Ног азы хорзӕх уӕд. Бузныг. Стыр бузныг. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг юстицийы министр Джиоты Алан. Хонӕм уӕ. Дорогой Дед Мороз, пишет тебе Плиев Роберт, ученик 4 класса коррекционного блока школы-интернат города Цхинвал. Я был послушным и помогал друзьям. На Новый год я мечтаю получить велосипед на 10 лет. С наступающим Новым годом. Ну, раз помогал друзьям, значит, Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Джусоева Алессандра Альбертовна. Мне 4 года. Живу в городе Цхинвал. Дедушка, я хочу тебя поздравить с наступающими праздниками. Желаю тебе добра и новогодних чудес. В этом году я слушалась маму и хорошо себя вела. Принеси мне, пожалуйста, детский электромобиль в розовом цвете. Здравствуй, Дедушка Мороз. Желаю тебе миллион лет здоровой жизни. Меня зовут Джуева Анна, мне 13 лет. Я живу в городе Цхинвал. Я хочу тебя попросить подарить мне экшн-камеру Mepson Ultra. Нӕуӕг аз ӕрбалӕууы мӕ Хуыцауӕй бузныг стӕм ацы аз дӕр нӕ Ирыстоныл хур кӕй касти, цъӕх арвы бын кӕй хъомыл кодтой ацы хъӕбултӕ ӕмӕ Хуыцау нын ахӕм амонд радтӕд нӕ фидӕн аз дӕр ахӕм дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй сӕрвитӕм, мӕнӕ нӕ лӕппутӕ тохы быдырӕй сӕрыздӕхой, нӕ низӕй амондджынӕй ус амонд Хуыцау радтӕд. Алкӕмӕн дӕр хуысгӕ. Хъахъхъӕнынады министр Юрий Яровицкий. Здравствуй, Дедушка Мороз. Поздравляю тебя с Новым годом. Я ученик четвертого класса Медоев Алан. Я учусь в школе-интернат. Я хочу, чтобы ты мне подарил планшет. И заранее спасибо. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Габараев Ян. Я учусь в шестом классе в школе-интернате. Хотел бы тебе себе на Новый год самолет летающий, да? Правильно? Да. Самолет летающий. Спасибо тебе большое. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. С Новым годом. Ты мне и вообще всем уже дарил подарки. По 3-4 раза, наверное. Некоторые могут пожелать дорогие подарки, но я с, с моим классом очень скромные, и мы этого не хотим. Я уже один год занимаюсь боксом, и я хочу, чтобы ты мне подарил боксерский шлем, боксерскую форму, боксерские перчатки, борцовки, размер, все синего цвета. И большая груша черного цвета. Ну все, боксерам всем подаримся. Дорогие друзья, поздравляю всех с наступающим Новым годом. Всем желаю здоровья, успехов. Самое главное, чтобы был мир на земле. Чтобы дети росли наши, чтобы они не видели войны, вот, учились, занимались спортом и все, чтобы у них было. С праздником всех. Спасибо вам большое. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кадий. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Парастаева Диана. Мне 8 лет. Учащийся третьего класса Заузской школы-интернат. Я знаю, что ты можешь исполнить любое желание, даже самое невероятное. Я давно мечтал о скоростном велосипеде. Мне хотелось бы, чтобы мое желание исполнилось в Новый год. Обещаю тебе хорошо себя вести, хорошо учиться, слушать взрослых. Дедушка Мороз, в Новый год я желаю тебе крепкого здоровья и хорошего настроения. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Схабребова Камила. Мне 9 лет, учусь в четвертом классе Заузской школы-интернат. Я знаю, что ты можешь выполнить любое желание, даже самое невероятное. Я хочу попросить зимнюю куртку. Размер прилагается. Ботинки, тоже размер тоже известен. Я верю в чудо, и мне хотелось бы, чтобы мое желание исполнилось в Новый год. Дедушка Мороз, Новый год, я желаю тебе крепкого здоровья и хорошего настроения. Заранее спасибо огромное. Мне 13 лет. Хотелось бы получить мне на Новый год скоростной велосипед. Уважаемые друзья, уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, Хотелось бы вот использовать такой шанс, когда в такой обстановке торжественной, поздравить всех с наступающим Новым годом. И правильно сказали, самое главное, что можно желать, это мира. Мира, добра, и чтобы мы никогда не забывали делать детям подарки и дарить под Новый год какое-то волшебство. Еще раз всех с праздником наступающим. Спасибо. Спасибо вам большое. Куысты ӕмӕ социалон райрӕзты министр Гаглойты Олег. Здравствуй, Дедушка Мороз. Пишет вам Чараева Нино. Мне 7 лет. Спасибо за прошлогодний подарок. В этом году хочу получить в подарок велосипед. Я учусь хорошо и слушаюсь старших. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. С наступающим Новым годом. Тебе пишет ученик 3 класса Дзауской средней школы-интернат. Схаврыбов Арсен. Надеюсь, у тебя все хорошо. И ты не болеешь. Подари мне, пожалуйста, на Новый год велосипед скоростной. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я Цураева Анастасия Алексеевна. Хочу на Новый год телефон. Спасибо, Дедушка Мороз. Ученица 12 школы, 4 класс. Семья погибшего на СВО Цураева. Стыр бузныг. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Парастаев Давид. Мне 10 лет, я живу в поселке Дза. Учусь в 4 классе Дзавской школы-интернат. Дорогой Дедушка Мороз, хочу поделиться с тобой своим секретом. Я очень хочу, чтобы у меня был электромобиль. Я знаю, что ты можешь исполнить любое желание в Новый год. Я обещаю хорошо себя вести, хорошо учиться, слушать взрослых. Дорогой Дедушка Мороз, я хочу поздравить тебя и твою внучку Снегурочку с Новым годом, с наступающим. Буду ждать встречи. Здравствуй, Дедушка Мороз, пишет тебе Тигиева Кристина, ученица 10 коррекционного класса школы-интернат. Мне 17 лет, я очень люблю петь. Мне так хочется получить в подарок музыкальную колонку. Я прошу тебя исполнить мое желание. Дедушка Мороз, в Новый год я желаю тебе крепкого здоровья и хорошего настроения. Цхинвальская школа-интернат. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Габатов Вадим Артурович, мне 15 лет. Если у тебя есть возможность, подари мне, пожалуйста, телефон iPhone 10. Будь здоров. Семья погибшего на СВО. Габаева Артура. Сделаем. Фарнан бажурат Ирыстон адӕм иууылдӕр алкӕй дӕр уӕ ног азы хорзӕх уӕд. Ӕвӕццӕгӕн алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы ног азы сӕмӕ нырхӕсса хорздзинад, сӕйрагдӕр ӕнӕниздзинад ӕмӕ мӕ зӕрдӕ арфӕ кӕны сӕмӕ дӕр ӕнӕниз уат. Ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ, сӕ кӕстӕртӕ сӕ курдиӕттӕ ныффыстой, уыдон та Хуыцауы фӕрцы хӕс кӕнӕд. Ног азы хорзӕх алкӕй дӕр уӕд. Бузныг. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гасситы Ибрагим. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Козаев Барсек Сусланович. Мне 6 лет. Весь год я вел себя хорошо и обещаю очень хорошо вести себя дальше. Хочу попросить тебя сделать мне подарок на Новый год. Я бы хотел, чтобы ты мне подарил планшет. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Коробченко Арина. Я учусь в 1 классе Джавской школы-интернат. Я очень хочу автономные очки, виртуальный большой набор. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Зозиров Константин, мне 12 лет, я ученик школы-интернат. Я хотел бы получить в подарок спортивный костюм. С Новым годом! Арфӕ кӕнын Ирыстонӕн хорздзинӕдтӕ, дзӕбӕхдзинӕдтӕ сӕ дымгӕтӕ сынӕуало, ӕвзӕрдзинӕдтӕ сынӕуало, ӕгӕмон нӕ уӕд. Мӕн ӕрмӕстдӕр сӕт хорздзинӕдтӕ алкӕуыл дӕр, алкӕй сӕрабон дӕр бирӕт. Мӕн фидар уӕлахиз уӕд Ирыстон. Стыр бузныг уын. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Дорогой Дед Мороз, пишет тебе Лукашенкина Лидия, ученица 4 класса коррекционного блока школы-интернат города Цхинвал. Я старалась быть вежливой и помогать своим друзьям. В этот Новый год я очень хочу получить наушники с кошечками и художественный набор. С наступающим Новым годом! Уверен, Дед Мороз выполнит желание. Здравствуй, Дедушка Мороз! Меня зовут Касрадзе Майя, ученица 9 класса школы-интернат. Хотела бы подарок телефон. Уверен, пожелание Майи Дедушка Мороз выполнит. Здравствуй, Дедушка Мороз! Меня зовут Касрадзе Суслан, ученик 10 класса школы-интернат. Хотел бы подарок телефон. Тоже уверен, что Дедушка Мороз выполнит. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ног аз нӕм ӕрыввахс кӕны, фӕнды ма арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнын, хорзӕй нӕ низӕй Ирыстоны адӕмыл сырса, уый амонд нӕ не ппӕт дӕр уӕд. Нӕ хъуыдытӕ, нӕ фӕндтӕ чысылӕй хистӕры онг иуылдӕр Митын Дада сӕххӕст кӕна ног азы. Хӕй амонд нӕт. Арфӕгонд ут, стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Битиев Алан Александрович. Мэкайстайсаю. Мне 2 годика. Очень хотелось бы получить в подарок электромобиль. Трактор с прицепом синего цвета с пультом управления. Поздравляю тебя с Новым годом. Подари мне скоростной велосипед. Ученик 2 класса Дзаускай школы-интернат. Кабисов Алан. Садуя шарамундар бират, фаламачидайтар Иристоны из кастарта выпаты шарам бирават, хорфаун канен ногоз рболавы, мамчидайтар кудет из фанта ногозун юлдар сахастат. Мане шехас ройстум махима вита абонсум сахаст кенчинен. Выпаты шарам буд нож дар бирават, смохан валдой бузныг вакустан, фандма нож дар бохох канен Олег мохма дар кеохр кене, ма мохма тынг бирӕ фӕсивӕд фесты, кӕдон ӕстӕккӕ кусынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынады. Мӕ иуылдӕр Хуыцауджабӕхӕй уазӕд. Бузныг. Стыр бузныг ын. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Дорогой Дед Мороз, пишет тебе Кутаев Георгий, ученик 4 класса коррекционного блока школы-интернат города Цхинвал. Я был активным, учился лучше с каждым днем. На Новый год я бы очень хотел получить развивающие игры, Монтессори и книги для слабовидящих. С наступающим Новым годом. Здравствуй, уважаемый Дедушка Мороз. Пишет вам Дудаев Аслан. Мне 6 лет. Живу в городе Владикавказ. В этом году я старался быть послушным, вел себя хорошо. Занимаюсь спортивной гимнастикой. Как раз хочу попросить у вас в подарок на Новый год недорогой смартфон, чтобы общаться с друзьями, узнавать новое и делать свои первые шаги в интернете с пользой. Спасибо за прошлый подарок. С наступающим Новым годом. Ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ ӕрмӕст сымахӕн нӕ, фӕлӕ гас Ирыстоны адӕмӕн хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕт ӕмӕ уыл хорз нӕгазтӕ сӕвӕд. Ӕмӕ ацы фыстӕгтӕ кӕстӕртӕ басӕттӕ кодтой, уыдон та Ирыстоны хорзӕхӕн сырӕзой ӕмӕ схъомыл кӕной. Ахӕм арфӕ ракӕнӕд Дунескӕнӕг. Бузныг сымахӕн дӕр. Стыр бузныг ын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр Наниты Сослан. Здравствуйте, дорогой Дедушка Мороз. Я желаю вам счастья и здоровья. Меня зовут Хубежев Алан. Я ученик 4 класса школы-интерната. Я мечтаю иметь телефон. Большое спасибо. Здравствуй, Дедушка Мороз. С наступающим Новым годом. Желаю вам счастья и здоровья. Я хочу на Новый год санки с рулевым управлением. До свидания. Схавребов Константин, 4 класс, школа-интернат Джау. Дорогой Дедушка Мороз, я мечтаю получить в подарок планшет. Спасибо. Я учусь в первом классе школы-интернат. Меня зовут Ролан Габараев. Ногазын хурзахват, ногазын хуржинат архасат, нанизут, мә амундджын. Къӕсӕрмӕ бирӕ уӕд. Стыр бузныг уын. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Догузова Алан. Я учусь в школе-интернате в шестом классе. Мне бы хотелось получить в подарок спортивный костюм, рост 158 и кроссовки 38 размер. Спасибо тебе большое. Ну, Догузов Алан, конечно же, получит свой подарок. Мы очень постараемся, чтобы это был красивый, качественный подарок. Хочу пожелать всем нашим детям в новом году, в первую очередь, конечно, здоровья большого, крепкого, благополучия и, конечно же, мирного неба всем нам. С наступающим Новым годом! Арӕзтады министр Цоциты Заур. Здравствуйте, дорогой Дедушка Мороз. Я учусь в четвертом классе Цхинвальской школы-интернат. Меня зовут Арсен Хугаев. Я мечтаю о телефоне. Огромное спасибо. Телефон нӕмӕнгӕйдӕр фӕхӕццӕ кӕнджын Митын Дада Арсенмӕ. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Марат, мне 9 лет. Я хорошо себя вел весь год и буду послушным в следующем году. Очень жду от вас подарка. Я хочу спортивный велосипед. Подари мне, пожалуйста. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Большое спасибо. И этот подарок Дедушка Мороз довезет. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я Кочева Любовь. Мне 8 лет. Я учусь в Дзавской средней школе-интернат в третьем классе. Я хочу на Новый год планшет. С Новым годом! Планшет дӕр фӕхӕццӕ кӕнджын Митын Дада. Ног азы ршӕумӕ алкӕмӕн дӕр бӕллицтӕ вӕййы байдомӕ. Фыццаджыдӕр алкӕй алкӕй бӕллиц дӕр у мӕ не мбӕстӕгтӕ тохы быдырӕй рыздӕхой, не фсымӕртӕ сӕ хӕдзӕрттӕ ӕнӕнизӕй феной. Мӕ Ирыстонӕн та фӕнды зӕгъын уарзондзинад мӕ ӕмбаргӕдзинад ӕрхӕссӕт адӕмӕн. Мӕ ног азы хорзӕх алкӕй дӕр уӕд. Стыр бузныг уын. Хъӕууон хӕдзарады министр Мамытаты Вахтанг. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я очень хочу получить в подарок планшет. Спасибо. Учусь в первом классе, школа-интернат. Чигулаева Моника. Обещаю тебе хорошо учиться. Подари мне, пожалуйста, карманный микроскоп, набор экспериментов и лава-лампу. Завская школа-интернат. С уважением, Георгий, второй класс. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Бестаева Мария Азаматовна. Мне 6 лет. Весь год я вела себя хорошо, слушала с маму. Я хочу, чтобы ты подарил мне на Новый год колонку Алису, так как я очень люблю петь и танцевать. Заранее благодарю. Семья Бестаева Азамата, погибшего на СВО. Митын Дадамӕ бахӕццӕ мӕ иууылдӕр сӕххӕст кӕндзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр фыстытӕ уыди мӕн цыдӕриддӕр бахӕс кодтой уыдон. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын иууылдӕр нӕ Ирыстонӕн дӕр, мӕ ӕппӕт бӕстӕйӕн дӕр тагъд рӕстӕджы нӕм сабыр дуг рӕстӕг цы рбалӕууа нӕ зӕххыл, мӕ алкӕй дӕр ног азы хорзӕх уӕд. Стыр бузныг уын. зӕгъын фӕнды мӕ дӕуӕн, Ды дӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, Ды дӕ мӕнӕн мӕ уды рис, Фӕнды мӕ уон дӕ фарсмӕ, Мӕ зӕрды мбал куы уаис. Ды дӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, Ды дӕ мӕнӕн мӕ уды рис, Фӕнды мӕ уон дӕ фарсмӕ, Мӕ зӕрды мбал куы уаис. Мӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ. Дӕ уындӕй мӕ уд ыстӕхы уӕларвмӕ, Ӕз абон ӕрмӕстдӕр дӕу хонын мӕ сардмӕ. Зынаргъ дӕ дунейыл ничиуал ис, Мӕн абон уырны уарзондзинад ис. Зон ӕй, ды кӕй уыдзӕн ӕз ӕрмӕстдӕр дӕу, Сыгъдӕг уарзондзинад ӕрмӕст ныхӕстӕй нӕу. Фехъус мын, чызгай, мӕнӕн мӕ уды хъӕр, Уыджы нӕ сомбон махӕн ӕппӕт хуыздӕр. Мӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ. Ды дӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, ды дӕ мӕнӕн мӕ уды рис, Фӕнды мӕ уон дӕ фарсмӕ, мӕ зӕрды мбал куы уаис. Ды дӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, ды дӕ мӕнӕн мӕ уды рис, Фӕнды мӕ уон дӕ фарсмӕ, мӕ зӕрды мбал куы уаис. Мӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ. Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Джиоты Виталий. Подари мне, пожалуйста, на Новый год скоростной велосипед. Ученица второго класса Дзауской школы-интернат Цховребова Эмилия. Подари мне, пожалуйста, велосипед на Новый год. Ученица второго класса Дзауской школы-интернат Тигиева Алана. Дорогой Дедушка Мороз, я хочу на Новый год скоростной велосипед. Санакоев Арсалан, ученик четвертого класса Дзауской школы-интернат. Ног азы хорзӕх уӕд иууылдӕр, чидӕриддӕр тымбыл и ӕгас Ирыстоны нӕ кӕстӕрты иууылдӕр. Фӕнды мӕ зӕгъын сын, цӕмӕй уой ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ сын сӕ хорз хъуыдытӕ сӕххӕст уой Ног азы алкӕмӕн дӕр. Йе монцы Хуыцау раттӕд. Мӕ махӕн дӕр афтӕ. Стыр бузныг уын. Генералон прокурор Собаты Григорий. Здравствуйте, дорогой Дедушка Мороз. Я учусь в школе-интернат в четвертом классе. Меня зовут Джиоев Даниил. Я мечтаю о телефоне. Если у вас есть возможность, подарите, пожалуйста, телефон. Обязательно письмо будет передано. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Амина, мне 7 лет. Я живу в поселке Дзау. Учусь в Дзауской школе-интернат во втором классе. Целый год я вела себя хорошо. Очень хочется, чтобы в новом году исполнилось мое желание, и мне подарили очки виртуальной реальности и большой набор опытов. Обещаю вести себя хорошо. С пожеланиями счастья и доброго здоровья от Манкульевой Амины. С наступающим Новым годом! Обязательно передадим и это послание Деду Морозу тоже. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Меня зовут Кольев Роман. Мне 11 лет. Самокат. Спасибо большое. Обязательно тоже передадим. Стыр бузныг уын иууылдӕр. Хорз ногазтыл ӕмбӕлӕт нӕ кӕстӕртӕ, гас ирон адӕм ӕппӕтӕй. Сабырдзинадмӕ, дзӕбӕхдзинад ӕрхӕссӕт Ногаз Ирыстонӕн ӕмӕ ӕппӕт дунейӕн. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Дорогой Дедушка Мороз, поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Меня зовут Харебов Сергей, я учусь в третьем классе. Весь год я вел себя хорошо, на Новый год я хотел получить спортивный костюм. 11 лет, 143 сантиметра. Ну, конечно, Дедушка Мороз обязательно купит Харебову Сергею его спортивный костюм. Здравствуй, Дедушка Мороз. Пишет тебе Арсоев Давид, мне 17 лет. Учусь в 10 коррекционном классе школы-интернат. Я очень хочу получить подарок на Новый год спортивный костюм, 58 размер. Дедушка Мороз, я, Новый год я желаю тебе крепкого здоровья и отличного настроения. Конечно, Дедушка Мороз обязательно приобретет для Арсоева Давида спортивный костюм. Мы желаем тоже Арсоеву Давиду с наступающим Новым годом. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Меня зовут Алибаев Алим. Мне 8 лет, учусь в школе-интернат в втором классе. Я очень хочу получить подарок квадроцикл детский. Обещаю тебе хорошо учиться и слушать взрослых. Дедушка может тоже, конечно, подарит Алибаеву Алиму его детский квадроцикл. 8 лет. Ну, я желаю всем детям наступающим Новым годом, счастья и благополучия. Мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг Сагкаты Ацӕмӕз. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Машка Бестаева. Мне 11 лет. Очень хотелось бы в подарок получить велосипед. Я живу в Дменис. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Максим. Я учусь в первом классе Цавской школы, интернат. Я очень хочу подарок телефон, потому что мой сломался, и колонку Алису. Обязательно. Подари мне, пожалуйста, на Новый год сенсорный телефон, ученик второго класса Дзавской школы-интерната Кумаритов Аслан. Тоже обязательно сбудется. Товарищи, всех с наступающим Новым годом. Счастья, здоровья всем, мира, мирного неба над головой. Спасибо. Стыр бузныг. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Станислав Хубежев. Я ученик седьмого класса школы-интернат. Я бы хотел на Новый год спортивный костюм. Кроссовки 39 размер. Спасибо большое. Дорогой Дедушка Мороз, здравствуйте. Меня зовут Бекойта Суслан. Я хотел попросить у вас на Новый год прогулочную машину. Семья Бекоевых. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Николай, мне 8 лет. Поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Желаю, чтобы в новом году все были здоровы и счастливы. Пусть прекратится война. Дедушка Мороз, я хочу на Новый год самолет и куклу. Спасибо тебе, что делаешь всех счастливее и счастливее. Семья раненого на СВО. Пухаева Сармата. Обязательно Дедушка Мороз исполнит эту мечту. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Амина. Мне 5 лет. Подари мне, пожалуйста, планшет. Обязательно Амина получит данный подарок. И, пользуясь случаем, хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать здоровья, счастья, исполнения желаний. Спасибо. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Я Габараева Зоя, ученица 3 класса Цхинвальской школы-интернат. Я поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Хочу телефон. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Андрей. Мне 11 лет. Я пишу вам из города Цхинвал. Хочу поздравить вас с наступающим Новым годом. Желаю счастья, здоровья, удачи. Я знаю, что ты исполнишь мое желание, если не трудно. Подарите мне, пожалуйста, на Новый год скоростной велосипед. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех граждан государства Алания с наступающим Новым годом. Счастья, радости и всех благим. С наступающим Новым годом наше подрастающее поколение, наших детей, они наше будущее. И все мечты, которые сейчас они просят подарки от Деда Мороза, полностью будут исполнены и получат на Новый год свои подарки. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Битева Сабина, мне 17 лет, я учусь в 10 коррекционном классе школы-интернат. Я знаю, что ты можешь исполнить любое желание, даже самое невероятное. Я давно мечтаю о планшете, и мне хотелось бы, чтобы мое желание исполнилось на Новый год. Дедушка Мороз, Новый год я желаю тебе крепкого здоровья, хорошего настроения. Наменгейдер Джинис. Здравствуй, любимый наш Дедушка Мороз. Очень хотелось бы получить на Новый год планшет. Меня зовут Кобозов Суслан. Мне 12 лет. Намагайсафа, хочу канджастан Дедушка Мороза. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Фатеева София Викторовна. Я учусь в 1 классе Дзавской школы-интернат. Я очень хочу телефон. Спасибо заранее. С Новым годом. Уджина намагай. Телефон. Фандама споздравить канан. Иростуна сывӕллӕтты иууылдӕр. Эсфовичи сайду сывӕллӕтты иууылдӕр. Дедушка Мороз стараться кӕнджи шамӕджы нӕ падарка ӕмӕ чи баззайа. Мӕ нӕхъӕн дунейы сывӕллӕттӕ Аллах исӕд. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я учусь в школе-интернат. Мне 10 лет. Меня зовут Аслан Танделов. Я бы хотел себе велосипед и мяч. Заранее спасибо. Хорз нугасташат Танделов Асланыл мӕ ӕгас Ирыстоны кӕстӕртыл сӕ сомбон рӕсугъдӕт. Мӕ Дедушка Мороз та йӕ пожелание сӕххӕст кӕнджынис. Здравствуй, Дедушка Мороз, я ученик 9 класса ТД Хайтак. Хочу на Новый год, чтобы вы отправили на Украину нашим бойцам помощь. Цхинвальская школа-интернат. Здравствуй, Дедушка Мороз, я ТД Аслан, ученик 8 класса. Хотел бы подарок себе туфли и костюм для школы. Спасибо, Цхинвальская школа-интернат. Хорз нӕгӕстӕ сӕуӕд нӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр скӕной размӕ-размӕ дӕр сӕусамонд сӕ Хуыцау раттӕд мах та сымахыл дӕр джах нӕгӕстӕ сӕусамонд уӕд иуылдӕр. Письмо Деду Морозу. Дедушка Мороз, пишет тебе ученик 6 класса Уттаев Альберт. Я очень хочу получить подарок от тебя. Зимнюю куртку росту 30 сантиметров, 10 лет. Цхинвальская школа-интернат. Набагендарын схасканстаг афанду. Маилдар нождар нагос хурзахат. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Дмитрий. Я живу в городе Цхинвал. Подари мне, пожалуйста, на Новый год игрушку «Синий трактор». Дмитрий. Ученик первого класса. Интернат. Наманга Дмитрий фанд хастар шавджени Дед Морозуну. Я фанд схаст канджимел джахна госта шават Дмитрий Илдармана кастар Ливдарма смахулдар. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Меня зовут Пухаева Александра, мне 8 лет. Подари мне, пожалуйста, велосипед и куклу. Ильдар, с наступающим Новым годом. Джабахат. Дорогой Дед Мороз, я, Икоева Алана Сарматовна, в семейный праздник, когда все верят в чудеса, хотела бы планшет. Город Цхинвал, улица Мамсурова, 12. Семья Икаева Сармата, погибшего на СВО. Алана, Дед Мороз обязательно исполнит твое желание. И, пользуясь случаем, хотелось бы поздравить всех детей и взрослых государства Алания с наступающим Новым годом и пожелать им крепкого здоровья и успехов. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Иракли, мне 16 лет. В этом году я вел себя очень хорошо. В школе тоже учился хорошо, не хулиганил. На Новый год я бы очень хотел получить от тебя костюм на выпускной. Дедушка Мороз, поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Я высокий, 1,85 м. Намангай митен додафахатча канджен Ираклиян. Я подарок. Молкай кастар дар нанизват, ногазы хурзах сават, маилдар нагазы хурзах хатол кайдар. Матросов Артем, мне 8 лет. Футбольный мяч Лиги чемпионов и футбольную форму Реал Мадрид. Здоровья, счастья, Дзавская школа, интернат, второй класс. Хорз нагостешавет, Иристодан амел, Историк.